Laithai Ni, November 15. Thuhilhkikna a lian 30, a neu 11 pan 20. Na suan le khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel un. Thuhilhkikna a lian 30, a neu 19. Nuntakna teel. Khrih upna tawh kimakaih inn panin a khangkhia Nathan pen college a tun ciangin a neu lai upna pan lampialin zu le sa tawh gualnopna lam tungkha hi. Kei kilawm lopi Pasian in ama kiang hong tun kik hi, ci-in teci pang hi. Khuapi sung lampi dung teng mi a muh peuhpeuh tungah Jesu thu genin vak kawikawi a, tu-in bel a pawlpi uh ah khangnote tawh kikhawlin Pasian na sem ta hi. Nathan lungtup ahih leh khangnote Khrih upna panin lampialin a hun uh a mawk beisak loh ding ahi hi. Nathan bangin Israel-te makaipa Moses in zong khangthakte ading veina nei hi. A sawt loin ama makaih hun bei ding cih thei ahih manin Pasian thumangte ngah ding thupha le nuntakna, thumang lote ngah ding samsiatna le sihna cih Pasian thukhun hoihte gualsukin a mite tungah pia hi. Tu-in na suan na khakte uh na hin theih nadingun nuntakna teel un. Pasian pen nuntakna hi. Pasian a it ding uh a mite hanthawn a, ama thu mangin amah beel un, na ci hi. Mawhna in nunggu nei hi. Ahi zongin Pasian lam i kihei kik nak leh aman hong hehpih in hong bawlpha ding hi. Hih kamciam a tangtunna pen Israel tangthu sulzuih leng kimu thei a, a diakin singlamteh tung panin a nunung pen Jesu hong sepsak Pasian tawh kilemkikna ah bukim pen hi. Tuni-in ei tekin zong teelkhuan i nei a, nuntakna mah i teel ciat ding hi. Na nuntakna koi mun tengah Pasian lampi zuih ding haksa na sa pen hiam? Khangthakte in nuntakna a teel nading na koici thapiak ding hiam? Jesu aw, nang tawh kilawmtat theihna lampi nong khunsak kik manin lungdam ing. Amen.